Зэи сщыгъупщэнкъым а махуэ гуауэ. Къакӏуэу хьэ дзэкъэным хуэдэу урысыдзэм гузэвэгъуэм дыхадзат. Си анэр нэхъыбэу зэплъэкӏырт, ипэкӏэ плъэ нэхърэ, бауэбапщэу, гузавэу, сэри сышынэт. Сезэшащ, слъэкӏыжкъым абы нэхъыбэ, жиӏащ си анэм. Ауэ уэ еӏэщӏэкӏ. Уи адэр яукӏащ, уэри уаӏэщӏэкӏуэдэну сыхуейкъым. Упсэун хуейщ, уи адэжь щӏыналъэр упсэуэ къыпхуейщ. Зумыгъэубыд, си щӏалэ. Зыхъумэж, итӏанэ къэгъэзэж. Къызгурыӏуэтэкъым и мыхьэнэр, си адэр щӏэлӏар, уафэгум иту дилъагъуу си анэм щыжиӏэр. И псэр итат дэ дихъумэным щхьэкӏэ. Иджы сыщӏэпхъуэу зызгъэпщкӏун хуейуэ. Илъэсищэкӏэ щӏэзэуахэр къызгурыӏуэртэкъым. Хэт зэзауэр? Сыт щхьэкӏэ даукӏыну, дагъэкӏуэдыну щӏыхэтыр? Си адэр, си адэкъуэшхэр, си адэжьхэр куэд яукӏат. Си анэм жиӏат: уаӏэщӏэкӏын хуейщ, упсэун хуейщ, уэращ мы щӏыналъэм и щӏэблэр, къэбгъэзэжын хуейщ, зыщумыгъэгъупщэ, ар уи къалэнщ, ар уигу быдэу игъэлъ, уэращ дызыщыгугъур. Хы Фӏыцӏэ Ижь-иужь лъандэрэ адыгэ лъэпкъыр зауэм хэкӏакъым. Ди жагъуэгъухэр адыгэ щӏыгу дахэм къенэцӏт, ди адэжь щӏыналъэр тхъумэжт. Иджыри зэрытлъэкӏкӏэ тхъумэнущ, сыт хуэдэу гузавэгъуэ дыхэмытами. Ди гуфӏэгъуэри дгъэлъапӏэжыфу дыкъекӏуэкӏа лъэпкъщ. Си анэм къызжиӏэт рену ди гуфӏэгъуэ джэгухэм я дахагъэр, джэгум къафэ къызэдэфэ щӏалэмрэ пщащэмрэ яхэлъ дахагъэр къызэрагъэлъагъуэр, щӏалэм и пкъыр гъэжауэ зэрыжаныр къигъэлъагъуэу, ӏуащхьэмахуэ щхьэлъагэм хуэдэу, пщащэм хэлъ щэн ӏэдэбыфӏэ. дахэр нэмысрэ укӏытэрэ иӏэу гъэсэныгъэ дахэ зэрыхэлъыр. Цӏыхубзыр адыгэ лъэпкъым и дежкӏэ лъапӏэщ, гъащӏэм и щэхущ. Арат си анэм къызжиӏэ зэпытыр. Аращ гъащӏэ къыдэзытыр. Цӏыхухъум лӏыгъэ зэрехьэ абы и хьэтыркӏэ, пщӏэ нэмыс лъагэ хуищӏу. Цӏыхубзыр гъатхэпэ дахэщ. Цӏыхубзыр ӏущабэ ӏэфӏщ. Цӏыхум, хэкум и лъагъуныгъэр хэзыпщэр цӏыхубзращ. Цӏыхухъур хахуэу, лӏыгъэ хэлъу щытын хуейщ. Ар бланэм, акъылыфӏэм, жаным. Аращ шу хахуэ нэгъэсар, аращ шу хахуэ нэгъэсар. Си анэм и псалъэхэр сигу икӏыжкъым. Къарууфӏэу, бланэу ущытми, акъылыфӏэуи ущытын хуейщ. Ди адыгэ псалъэжьым зэрыжиӏэм хуэдэу, нэпцӏу ӏэщэ къыумых, къипхамэми хуэфащэ иромыщӏэу йомылъхьэж. Адыгэ макъамэм куэд къыуеӏуатэ, зэми уегъэгумащӏэ, зэми уегъэубзэрабзэ. А макъамэр гум къыӏуокӏ. ӏуащхьэмахуэм и уафэгу лъагэм унегъэс. Ди гуфӏэгъуэр пшыналъэщ. Ди гузэвэгъуэри гъыбзэ пшыналъэщ. Ди гугъэхэри пшыналъэщ, жиӏэт си анэм. Зыщумыгъэгъупщэ, си щӏалэ, уигу игъэлъ зэпыт. Ди пшыналъэр ди пщӏыхьщ. Фэращ, щӏэблэщӏэращ ди пщӏыхьэпӏэр нахуапӏэ зыщӏыну зи къалэныр. Жиӏэт, Зыщомыгъэгъупщэ, си щӏалэ, зауэр лъагъуныгъэщ. Ар хэкум хуиӏэ лъагъуныгъэщ. Хуейуэ лъы гъэжэнракъым, гъащӏэр лъагъуныгъэщ. Гуфӏэгъуэщ, лъагъуныгъэщ. Ар псэуныгъэщ. Цӏыхубзыр лъагъуныгъэщ. Гъащӏэр зыгъэдахэу щӏэблэр къызыдэхъурщ. Хэкур лъагъуныгъэщ. Лъэпкъыр уимыӏэжым, хэкуи уиӏэжынкъым. Хэкур уимыӏэм, лъэпкъи ухъужынкъым. Лъэпкъымрэ хэкумрэ зыуэ щытын хуейщ. Лъэпкъыр кӏуэдыжынкъым и гугъэр, и пщӏыхьэр и псэм хэлъым. Ауэ и гугъэр хэмылъыжым и хэкури фӏэкӏуэдынщ. Аращ пщэдей махуэ къэунэхунщ ди хьэкъымрэ ди хэкумрэ. къытхуагъэзэжым. Ди адэжьхэм къытхуагъэнар дэ тхъумэжыфмэ, ди щӏэблэм ар ягъуэтыжынщ. Хэкур яхъумэу ди адэжьхэм я псэр ятащ. Уи къалэнщ абы и щӏылъэм уэ ущыпсэуну. Къэзгъэзэжащ, си анэ. Усщыгъупщакъым. Сщыгъупщакъым си хэкур, зэи сщыгъупщакъым. Сщыгъупщэн мы дунейм сыщӏытетыр, сщыгъупщэн си хабзэр, си адыгагъэр, сщыгъупщэн сыхэтми сэ, сыт си къимэт си хэкур симыӏэжым? А, си анэ, мы щӏыгум щӏэлъщ си адэжьхэм я хьэдэр зытраукӏауэ. Си къуэш лъэщхэу убых лъэпкъыр, абы и щыхьэту къэнар сэ закъуэращ. Хамэ щӏыпӏэм щымыпсэуну зи хэкужьым я псэр хуэзытам. Къэзгъэзэжащ, си анэ, къэзгъэзэжащ си хэку. Икӏи гъащӏэщӏэу къысщыхъунщ лӏэныгъэр, си адэжь щӏыналъэм сэ къэзгъэзэжам.